Tüşlerden ziyade. Muhammedniñ tarihı. Bu filmniñ temellinde real tarih olmaqta. Epsi vaqialar büyük doğrulıqnen ve kerçekliknen taqdim etilmekte. Tarihqa ziyade dramatizm qoşmaq sebebinden bazı yerler deñiştirildi, bazı müim olmağan tafsilâtlar tüşürildi. Fulani halqınıñ adetlerine köre, eñ küçük qorantamda olğanım içün, men saba erte birinci turıp, malımıznı çibinler raatsızlamasın dep, ağaç taşıp, ocaq yaqmaq kerek edim. Ondan soñ men evge kirip, ana-babamnen selâmlaştım. Evde men qabaqtan yasalğan savutnı alıp, sığır sağmağa bardım. Sığırlarnı sağıp bitirgen soñ, men olarğa buzavçıqlarnı yiberdim. Ondan soñ yaylağa barmaq kerek edim, çünki bizim medeniyetimizde er bir oğlan qorantada sığır baqmaq mecbur edi. Ve eger oğlan bala bunı etmese, o faydasız sayıldı. Bu menim vazifem edi. Men öz babamnı pek sevdim ve şunıñ içün er bir şeyni babamnen yapmağa tırıştım. Er vaqıt ibadet etkende, men onen dua etmege istedim. Yüregimde babamnı ve Allanı ürmet etmege qararğa keldim. Men büyügen sayın azimkârlığım daa küçlü oldı. On yıl keçken soñ. Babam, mende sen kibi baba olğanına men pek quvanam. Oğlan öz babasından istep olğan bütün şeylerni sen maña berdiñ. Lâkin, babam, mende saña bir muracaatım bar. Oğlançığım, nasıl muracaat? Men yahşı tasil almağa ister edim. Men arap mektebinde Qurannı ögrenmek isteyim. Eger sen razı olsañ, menim istegimi yerine ketir. Seni bir şey raatsızlaymı? Yoq, babam. Seniñ avesligiñ men begenem. Bauçige barıp, Şeyh İbragimniñ mektebinde oqursıñ. Yahşı, babam. Alla saña yardımcı olsun, Allanıñ tınçlığı saña yol körsetsin. Amin, babam. Sağ ol, babam. Bauçide men üç yıl olıp şeyhniñ evinde Qurannı ögrendim. Men tek bir talebe degil edim, biz anda çoq edik. Biz esas islâm printsiplerini ögrenip, olarnı ameliyatta qullanmağa ögrendik. Andan men Gombege kettim ve musulman dinini daa teren ögrenip, eki yıl anda keçirdim. Tamam Gombede men Qurannı iza etmege ögrendim. Ondan soñ Mayduguride men daa eki yıl Qurannı ögrendim. Zariyege kelgende men arapça yazmağa ve oqumağa bildim. Bir yıl devamında men Zariyede islâm dinini ögrendim. O vaqıt men 22 yaşında edim. Öz bilgilerimni terenleştirmek istegenim içün, ondan soñ men Saud Araviyasına barmağa çare qıdırdım. Tamam o zamanda babam meni evge qaytmağa çağırdı. O qararğa keldi ki, Saud Araviyasınıñ mektebinde oqumaq içün qorantam aqça tapqance, maña öz evimizde yaşamaq yahşıca olur. Lâkin babamnıñ başına bir tüşünce yattı ki, yaban memleketke ketmezden evel maña evlenmek kerek. Bu sebebi içün men evime qayttım ve başqa bir yaqqa ketmedim. Evde men bir yıl keçirdim, soñ kene sığır otlamağa başladım. Öz köyümde ruhiy lider ve oca oldım. Künlerden bir kün men evge yayladan qaytıp kelgen soñ, biz aqşam duanı bitirip, aqşamlıq aş aşamağa oturdıq. Sofra başında subetleştik ve babam men bu maalgece evlenmegenim içün öz qasevetini bildirdi. Lâkin evlenmekten evel men Saud Araviyasında islâm mektebini bitirmek ve öz islâm bilgilerimni terenleştirmek kerek olğanına emin edim. Sen nişanlağan apaylarnen ne olacaq? Biz olarnen ne yapayıq? Babam, sen bilesiñ, men daa evlenmedim. Ebet, lâkin aqaylar Allanıñ iradesinen evlenmek kerekmeylermi? Elbet, Onıñ iradesinen. Demek sen bu Allanıñ iradesi olğanına da şübelenesiñmi? Yoq, babam, lâkin men Allanı terenden bilmek isteyim. Bu menim yüregimniñ istegi. Men seni onı içün yüzlemeyim, lâkin Saud Araviyası bek uzaq. Anañ sen evge qaytıp kelmezsiñ dep qorqa. Aydı, bu lafımız saba devam etermiz, yahşımı? Alla razı olsun, oğlum. Bu tüşten soñ men yuqlap olamadım. Men krovatta sabağace oturdım. Baştan, o tüşni aqqında babama aytacaq edim, lâkin soñ bundan vazgeçtim. O künü sabadan men bir yerge barmadım, men evde raatlanacaq edim. Aqşam, ibadetlerden soñ biz aşamağa oturdıq. Sofra başında biz adetince laf ettik. Aqşamlıqtan soñ biz epimiz öz odalarımızğa dağıldıq. Men de öz odama yuqlamağa kettim. O gece men kene bir tüş kördim. Oğlum, sen mında ne yapasıñ? Ah, men bilmeyim. Seni evge alayımmı? Oğlum, men seni sevem. Ekinci tüşüm meni qorquzmadı. Men birinci tüşümde qaltırağan kibi endi qaltıramadım. Men tüşündim ki, ya bu meni qutaracaq ve maña bir şeyler añlatacaq olğan adam kim eken? Men er bir şeyni babama aytmağa niyetlendim. Saba turıp, oña öz tüşümni ayttım. Onıñ reaktsiyası tez edi. Azırlan, biz ırımcığa ketemiz. Sizde kola cevezi barım? Elbet, mına, bir dane. Açma, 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 açmağa. Bir kesecik al. Siziñ oğluñız şeytanğa oğradı. Olmaycaq şey. Eki künden soñ olar onı öldürmege istediler. Siz tamam vaqıtta keldiñiz. Men olarnı episini çıqararım. Bunı köresizmi? Yuqudan evel mına bunı başına oqalasıñ. Yahşı. Onıñ odasını tütünletiñiz. Bu onıñ yuqusını bozar. O tüş oña iç bir vaqıt qaytıp kelmez. İç bir vaqıt qaytıp kelmez? İç bir vaqıt qaytıp kelmez. İç bir vaqıt. Yahşı. Bu episi. Bu episimi? Bu episi. Sağ oluñız. Qaytıñız. Teşekkür bildiremiz. Sağlıqnen barıñız. Baba, baba! Ne oldı? Men daa bir tüş kördim. Nasıl tüş? Baba, men tüşümde balaban bir töşekke atlaycaq edim. Andan yaman ruhlar peyda oldı. Birevinde köpek tişleri ve uzun ayvan tırnaqları bar edi. O ayttı ki, eger men anda atlamasam, meni artımda turğan arslan öldürecek. Ve men endi atlacaqta, beyaz urbalı adam peyda oldı. Beyaz urbalı adam? Ebet, o ileri menim tüşümde yardım bergen edi. Soñ o ne yaptı? O menden men evge ketemmi, yoqmı, dep soradı. Men ebet dep cevap berdim. Soñ o maña yardım etkenini isteyimmi, yoqmı, menden kene soradı. Men kene ebet dep cevap berdim. Soñ ayağını o töşekke uzattı, töşek ise yapıldı. Soñ o meni evge alıp keldi. Ya yaman ruhlarğa ne oldı? Onı körgen soñ olar ğayıp oldılar. Bar, yuqla, tüş seni raatsızlamaz. Babam, men ep bir qorqam. Ne içün sen o tüşlerden qorqasıñ? Babam, o adiy tüş degil. Yırımcı bergen ilâcdan faydalanıp yuqla. Eger kene tüş körseñ, sabadan başqa yırımcığa bararmız. Keliştikmi? Yat, yuqla. Kelecek gece men kene bir tüş kördim. Ondan soñ men altı gece devamında tüşler kördim. O tüşlerde parlaq beyaz nur saçqan urbalardaki adam meni yaman ruhlardan qorçaladı. Er bir tüşniñ soñunda er vaqıt o maña ayttı, Men seni sevem, menim oğlum! Men seni sevem, menim oğlum! Men seni sevem! Şu vaqıt men añladım ki, menim tüşlerimde olğan erkek adlandırğan İsa peyğamber edi. Dindarlar ise oña İsa ükümdar deyler. Soñ men soñki tüşümni kördim. O menim yedinci tüşüm edi. Oğlum, sen ne oquysıñ? Men añlap olamayım. İsteseñ, men saña yardım eteyim. Ebet, isteyim, yardım et. Muhammed, bu kitap Alladan, anda Onıñ sözü. Bu epsi şiirler, Yüce Rabbiniñ sözleri. Ağır yük tübünde qıynalğan ve boldurğanlar, Menim yanıma keliñiz, Men sizge raatlıq bererim. Men buyurğan şeylerni boyuñızğa alıp, maña boysunıñız ve menden ögreniñiz, çünki men yımşaq ve alçaqgöñüllim, böylece canlarıñız raat olur. Sen bir de bir kün yol, aqiqat ve yaşayış aqqında eşittiñmi? Eşitmedim. Men yol, aqiqat ve ömür olam. Babağa kelecek er kim tek menim vastamnen kele. Kimsiñ? Sen meni İsa peyğamber kibi bilesiñ. Men saña ebediy yaşayış bermek içün keldim. Eger sen meni öz Rabbiñ ve Qurtarıcıñ kibi qabul etseñ, sen Yüce Allanıñ ruhiy balası olursıñ. Ya Allada balalar barmı? Yüce Allanıñ balaları Onıñ ruhundan doğulalar, bedenden degil. Sen Allağa inanasıñmı? Ebet, men Allağa inanam. Öyle olsa maña da inan. Bu dünyada pek çoq qaar-qasevet olacaq, lâkin quvanırsıñız. Men bu dünyanı yeñdim. Sen meni qabul etmege isteysiñmi? Ebet, men seni qabul etem. Saba uyanıp, qomşu köyüne Mesihniñ izdeşlerine barmağa qarar ettim. Onıñ adı Conatan edi. Men oña öz qasevetimni aytmağa istedim, çünki o, yahşı adam edi. Yüregimde oña işanç duydım. Men onen öz şaşmalığımnen paylaşmaq istedim. Conatan meni diñlep, soñ Bauçige bir vaizge yol aldı ve onı öz köyüne ketirdi. Bu adam er bazar künü Conatannıñ köyünde ibadethanede vaaz etti. Efendim, men Muhammedni barıp alıp keleyim, bu yerde siznen körüşermiz. Yahşı. A, Jonatan, sen qaytıp keldiñ? Ebet. Hoş keldiñ, hoş keldiñ. Men Muhammedni alıp keldim. Selâm aleyküm. Hoş keldiñ. Jonatan episi seniñ tüşleriñni maña ayttı. Men saña olarnı añlatmağa tırışırım. Bilesiñizmi, efendim, o tüşler meni pek qorquzdılar. O tüşlerimde meni qara urba kiygen adamlar qıynadılar. Lâkin beyaz urba kiygen İsa degen adam peyda oldı, o yol, aqiqat ve yaşayış, ve ondan ğayrı diger yol yoqtır, ve o maña onı qabul etmege rica etti. Vaizge tüşlerimde mennen olğan şeylerni ayttım. O maña birden İsanı öz Ükümdarım ve Qurtarıcım kibi qabul etmege tevsiye etti. Şimdi siz Onı qabul etmege çağıruvına cevap berip olasıñızmı? Eger razı olsañız, men siziñ ibadetke alıp barayım. Mennen beraber aytıñız, Men, Muhammed. Men, Muhammed. İsanı qabul etem. Qabul etem. Öz Ükümdarım ve Qurtarıcım kibi. O meni pek adiy duanen alıp bardı, ve men öz günalarımdan tövbe ettim. İsa Mesihni qabul ettim, ve O menim Qurtarıcım oldı. Közlerimni açıp, evel bir vaqıt duymağan quvanç ve tınçlıqnı duydım. Apansızdan epsi qorqularım ve qasevetlerim yüregimden ketti. Yüregim quvançnen ve tınçlıqnen toldı. Yüce Allanıñ Ruhu Men evge barıp, ana-babama, özümniñ yaşayışıma Yüce Allanıñ merametini qabul etkenimni aytmağa birden duydım. Men yuqlamayımmı? Menim oğlum İsa Mesihni izdeşimi? A? Kerçekten de menim musulman oğlum kâfir oldımı? Adamlar, meni uyatıñız, men bu yerde oturmaycam! Bir aftadan soñ babam maña ne olğanını bilmek içün özüne çağırdı. Çünki o men Muqaddes Kitapnı oquğanımnı ve camige barmağanımnı bildi. Böyle şey bizim qorantamızda iç bir vaqıt olmadı ve olmaycaq. Şimdi tüşün, ya sen İsa Mesihten inkâr eteceksiñ, ya da sen bu evden ömürlik ketecesiñ. Sen menim babamsıñ, ve men seni sevem ve pek ürmet etem, ve men seni bir vaqıt ıncıtmam. Lâkin men aqiqatnı bilmek isteyim. Men o kelmegence ve maña qayda ketmege körsetmegence, İsanıñ izdeşi olacam. Menim babam qararım kesen-kes olğanını körgen soñ, bütün tuvğanlarıma maña kâfırğa kibi baqsınlar dep ayttı. Ey, kel mında! Bu pek çoq vaqıt devam edi. Mına bunı alıp iç. Babam, sen maña zeer berecek olasıñmı? İç bunı. Senden maña bir şey soramağa olamı? Sen ne isteysiñ? Maña ibadet etmege ruhset ber. Yoq! Eger sen ibadet etmege isteseñ, et, maña episi bir, tek bunı iç. O İsa peyğamber, men bu zeerni sen içün içem. Menim yaşayışım seniñ qollarıñda. Bar da yat. Menim babam ve tuvğanlarım episi bir yerde toplandılar. Olar men ölsem, menim cesedimni. Oña köz-qulaq oluñız. Deryağa taşlamağa qararğa keldiler. Episiler menim ölecegimni beklediler, lâkin men odama kirip yuqladım. Maña bir şey olmadı. Tez uyandım. Yüregim bulandı, onıñ içün men azbarğa çıqıp qustım. Soñ men kene evge kirip yuqladım. Er bir şey yahşı edi. Saba ertesine men pek erte turıp, birinci olıp babamnı saba şerefinen hayırladım. Meni körip, qasevetlendi. O menim ölecegimi bekledi. Şu zaman meni öz imanına aylandırğan İsanıñ izdeşlerini tutmaq içün İslâm toplaşuvına qattı mektüp yazdı. Ve o vaqıt baş qadısı üküm çıqardı, meni tutıp qurşunğa tizmesini buyurdı. Menim oğluma çıqarğan qararımnı episiñiz bilesiñiz. O kün aqşam babam evge kelgen soñ, bütün tuvğanlarımıznı çağırıp, saba meni quvacağını ilân etti. Bundan da ğayrı, olacaq şeyde qanmaq istedi. O ormandan keçkende, sen onı anda bekle. Yahşı, babam. Bar, ket bizden. Bizim yanımızda iç vaqıt olmaycasıñ. İç vaqıt! Bar, ket! Bar, ket! Maña özüniñ ştanınıñen ayaqqaplarıñnı ber. Bar, ket mından! Apansızdan men küçlü ağırdan yerge yıqıldım. Maña oq sançıldı. Ağırım o qadar küçlü edi, ölmeme bir zerreçik qaldı. Soñ, men oqnı tenimden çıqarmağa kerek dep tüşündim, çünki onda zeer bar edi. Men oqnı qaldırğan olsam, o zeer meni öldürer edi. Şunıñ içün men onı çıqarmağa qarar ettim. Men yerde yatqanda, qanım töküldi. Lâkin Alla maña Jonatannıñ köyünden bir hızmetçini yolladı. O adam avcı edi. Menim evimden uzaq olmağan yerde av etti. Maña ne olğanını oña ayttım. O, anam-babam ve tuvğanlarımnıñ maña olğan munasebetini bile edi. O erkek meni yolğa yaqın alıp kelip, yerge yatqızdı. Ve şu daqqası Alla maña yardım etti. O maña maşinanen adam yolladı, o adam meni Rimi degen hastahanege alıp keldi. Anda maña operatsiya yaptılar. Jonatannıñ köyünden imanlılar aqça toplap, meni tedaviylemege yardım ettiler. Men hastahanede bir ay yattım ve sağlığım yahşı olğan soñ, Jonatannıñ köyüne köçtim. Men anda bir yarım yıl yaşadım. Menim yaşağan yerimni bilgen soñ, babam şariyatqa haber etti. Men altı ay apishanede oldım. Andan çıqqan soñ meni politsiya hadimleri evge alıp ketirdiler. Evimizge kelgen soñ, babam tuvğanlarımıznı toplap, Mesih imanını ebediy unutsın dep, bütün olarğa meni yahşı eybetlemege muracaat etti. Ondan da ğayrı, o maña yuz sığır berecek ve üç apayını nişanlaycaq oldı. O, olıp keçken şeylerni unutmağa maña mesleat berdi. Evge kelgenden soñ, men yedi ay ayvanlarnı baqtım. Tuvğanlarım endi er bir şey öz yerine keldi ve mennen başqa problema olmaycaq dep tüşündiler. Lâkin yüregimde duya edim, imanım ket-kete öle edi. Men bile edim ki, babamnen tuvğanlarım meni Alladan ayırmaq istediler, çünki men olarğa öz imanımnı qattı bildirmedim. Kir. Şerifleriñiz hayırlı olsun! Hayırlı olsun! Mında otur. Men sennen nişanlığıñ içün laf etmege isteyim. Men bütün azırlıqlarnı bitirdim. Babam, yapqan şeyleriñe çoq sağ ol. Ve mende saña bir ricam bar. Oğlum, ayt maña, saña ne kerek? Men sen içün er bir şey yaparım. Babam, men saña aytarım, lâkin bu ihtiyacnı tek İsa Mesih toldurıp ola. Ayt maña, İsa Mesih bergen şeyni men saña berip olamammı? Baba, sen maña ebediy ayat berip olasıñmı? Yoq, berip olmayım. Babam, sen maña ebediy ayat berip olamazsañ, Men İsa Mesihni qaldırıp olamam. Men babamnıñ evinden ketip, Cosede yerleştim. Men anda eki yıl yaşadım. Mende öz qorantamnen qonuşmağa istegim yoq edi. Men tuvğanlarımnen munasebetlerimiz olğanını istemedim. Lâkin bir kere babam meni körmege istegenini maña haber ettiler, çünki babam hasta olıp, hastahanede yattı. Babam. Oğlum. Sen meni çağırdıñmı? Oğlum, meni bağışla. Baba, seni bağışlamaq kerekmi? Men saña yaramaylıq yaptım, lâkin sen meni bir kereçik de öpkelemediñ. Babam, men seni çoqtan bağışladım. Ya men saña iç bir vaqıt meni bağışla dep aytmadım da. Muqaddes Yazuv bizni bağışlamağa ögrete. Oğlum, sen o Alladan ayırılma. Babam, o seniñ Allañ olması da mümkün. Menim Allam? Añlamayım. Sen ne añlamaysıñ, babam? Sen belleysiñ me o qadar şey yapqanımdan soñ o meni qabul etermi? O sevgidir. O tek bir şey istey. O da qaç kümüş tura? Bir şey degil, o bahşış. Nasıl bahşış? Bu İsa Mesihten kelgen bahşış. Onı qabul et ve O seniñ Qurtarıcıñ olur. O saña ebediy yaşayış berer. Sen onı qabul etersiñmi? Men o bahşışnı almağa pek ister edim. Baba, aydı dua eteyik. Yahşı. Menden soñ tekrarla. Yahşı. İsa, men saña kelem. O, İsa, men saña kelem. Men saña kelem ve menim günalarımnıñ bağışlanmasını sorayım. Men saña kelem ve meni günalarımnı bağışla. Ve menim Ükümdarım ve Qurtarıcım ol. Sen menim Ükümdarım ve Qurtarıcım olğanını isteyim. Amin. Amin. Şimdi men seniñ tedaviylüviñ içün ibadet eteyim. Onıñ içün ibadet etme. Ne içün, babam? Alla bizim şifa bericimizdir. Men şifa tapmağa istemeyim. Men şimdi İsağa barıp, Onen körüşmege azırım. Menim babam bizim ibadetimizden üç saatten soñ öldi. Onıñ yüregi tınçlıqnen ve quvançnen toldı. Çünki o qayda ketkenini ve anda İsanen olacağını bildi. Bizim muabbetleşüvimiz bütün evelki ağrılarımıznı yoq etti, Yüce Allamız olarnı yuvdı. Ya siz, menim dostum, günalarıñıznıñ bağışlamasına azırsıñızmı? Alla teselli ve ümüt Allasıdır. O sadaqatlı Alla, aqiqat ve adalet Allasıdır. O, yol ve aqiqat, aynı Onnen ebediy ayat qazanamız. Onı qabul etmege azırlanıñız. Oña siziñ Ükümdarıñız ve Qurtarıcıñız olmağa ruhset beriñiz. Menim dostum, tövbe etip, Onı öz Ükümdarıñ ve Qurtarıcıñ etip qabul etmege şimdi azırsıñızmı? O sizni bekley. Şimdi Oña muracaat etiñiz. O sizni, bütün muhtaclarıñıznı toldurar. Bu yaşayışta O sizni ğalip eter.